Seu arroscida. Seus dus mesis increas in domu. Poita non fadeus una cosa? Andaus andaus a ndi scidai nonnu Efisinu, aici si contat u' contixeddu. Nonnu Efisinu, nonnu Efisinu. Seus arroscidas, seus dus mesis in domu, poita no si contat u' contixeddu? Vostei ndi scit berus meda. Eh, gei teneis arrexoni. Beni, setzi, setzi. Eh, de candu nc'est custu coronavirus, eh, seus obrigaus a abarrai in domu, acorraus in domu totus. Eh, nonnu Efisinu gei est beciu e gei est abituau, ma is atrus e piciocheddas e giovuneddas, ma tocat a rispetai is leis. Dd'at nau su presidenti 'e su Consillu puru, ite chi ddu nant, depit essi de arratza santuingesu, Contu, su presidenti 'e su Consillu Contu, e su presidenti 'e sa Repubblica, ite chi ddu nant, Mattarellu. At nau chi depeis abarrai in domu, circaisì cosa 'e fai, stentaisì in domu, inventaisì calincuna cosa, calincunu giogu, at nau poi chi 'oleis, dd'eis intendiu, at nau, ddu podeis ponni po fintzas in su in su telefoninu, me in su computer, at nau, ddu poneis me in su telefoninu e poneis s'asta e andrà tutto bene, oppuru ite chi at nau, l'asta io resto a casa, e si tocat a tenni passientzia e abarrai totus in domu fintzas a candu no ant a cambiai is leis. E unu contixeddu at nau ca dd'eis intendi. Tocat, si si ca nonnu Efisinu si contat unu contixeddu, si. Ma babbu e mama e 'osatrus, ma aundi funt? Funt in pratza. Depiant essi prantendi is froris chi ant pigau ariseu. In pratza. Sisinni, Gramella, artziendi innoi a susu. Beni, Gramella. Si, si, babbai, cumandit. Ite est sutzediu? Cumandit, babbai. Is piciocheddas, o Sisinni, funt arroscias de abarrai in domu e tenint arrexoni, funt prus de dus mesis chene andai a scola e incriadas in domu, tenint arrexoni. E m'ant domandau chi ddis podia contai unu contixeddu, est berus, ma deu apu pentzau ca oi prus de unu contixeddu si 'ollu fai unu gioghixeddu e 'osatrus ddu podeis torrai a fai imoi a is amigas de 'osatrus, a is sorrestas, a is tzius, ddu podint fai totus custu giogu E nonnu Efisinu si ddu si ddu fait oi, eh? Sissi, sissi, nonnu Efisinu, ita depeus fai? Pigai pinna e paperi, eh? Ca nonnu Efisinu si fait a biri cumenti intzetat a bi s'andai 'osatrus cust'istadi in vacantza, eh? 'Olleis a biri? Pigai pinna e paperi. Tocai piciocheddas, ca 'ollu biri propriu cumenti fait nonnu Efisinu a intzetai chi bi andaus in vacantza. Deu gei non ci creu, 'osatrus fadei cumenti si narat nonnu Efisinu. E 'olleis su consillu? Fadeiddu 'osatrus puru de domu, bieus chi nonnu Efisinu intzetat su numuru de su de 'osatrus puru. Sissi, nonnu Efisinu, nosu seus prontas. Duncas, su giogu est aici, pentzai unu numuru, pentzai unu numuru chi andit de unu a noi. Dd'eis pentzau? Custu numuru mu pigheddu e moltiplicheddu po tresi, po tresi. Dd'eis moltiplicau po tresi? A cussu numuru moltiplicau po tresi mu aciungenci tresi, tresi. Dopu chi eis aciuntu tresi, eh? Torreddu a moltiplicai u'atera 'orta po tresi. Torreddu a moltiplicai po tresi. E immu sommai is duus numurus de su risultau chi eis tentu. Eis cumprendiu? Sommai is duus numurus de su risultau. E ita numerus at essi bessiu? Bosatrus ddu scieis, ma no mi ddu narengias, ca deu mi seu annotau totu is logus abi podeis andai in vacantza, ddu fatzu a biri a totus. Controllai su numeru chi s'est bessiu, eh! Chi s'est bessiu su numeru unu Andais a Muravera. Chi est bessiu su numuru dus andais a Stintino, chi andais su numuru tres andais a Pula, chi est bessiu su cuatru a Porto Cervo, chi est bessiu su cincu a Buggerru, chi est bessiu su ses a La Maddalena, chi est bessiu su seti a Tortolì, chi est bessiu s'otu a Villasimius, chi est bessiu su noi, chi est bessiu su noi a casa. In domu, ma gei no m'eis a bolli nai ca s'est bessiu su noi? Abiu Cramella, abiu a babbai, eh? E biu a nonnu Efisinu. Ma ca est beciteddu, si coglionat ogn'orta, abiu. At intzertau custa 'orta puru chi andaus in vacantza. Eh? Abiu, ma ca est beciteddu. Eh, babbai. Eh, eis biu ca apu intzertau? Comunque, tenei ancora unu pagheddu de passientzia, totus, tenei ancora unu pagheddu de passientzia, ca totu at a passai e totu s'at a torrai a sistemai, e eus a torrai a bivi, fortzis mellus de prima puru. Ma, in su fratempus, in domu depeus abarrai e in domu abarraus. Eh, s'apu stentau u' pagheddu. Eh, e intzà nonnu Efisinu si torrat a callellai u' pagheddu in su divaneddu. Ah.